Azul fell-awen, leḥbab imeddukal iṭṭafaren la chaîne Cheikh Boualem Ṭeyyeb. Tagi d yiwet la vidéo i d-wwiɣ si tmurt, mi ruḥeɣ tikkelt-agi iɛeddan, lexmis-agi iɛeddan. Bdiɣ-d, di lḥaqiqa, bdiɣ-d afilmi si taddart-nneɣ nekkni, seg Zerruqen, At Ɛli, alamma d dagi. Ihi segmi meqqret la vidéo, ad tḍul, kkreɣ bḍiɣ-tt d iḥricen. Bdiɣ-d syagi nekk ad twalim si Tizi n Criɛat, d abrid ar Buɣni. Bɣiɣ ad awiɣ awal d amecṭuḥ kan akka gar Buɣni, imi akken bɣuɣ nniɣ-d, akken bɣuɣ hedreɣ-d, Buɣni mačči d ayen ad d-thedreḍ di kra n ddqayeq. Meɛna bɣiɣ ad d-sukkeɣ kan akka tiṭ ɣef Buɣni, belli d yiwet temnaḍt i d-ifkan aṭas, aṭas, aṭas n yergazen i tegrawla, aṭas icennayen. Ma nudder-d aḥric-agi n ccna, ad d-nadder di lemtel Farid Ɛli, d amjahed, en même temps d acennay, win iɣennan Yemma ɛzizen ur ttru. Truḥeḍ akkin di Bunuḥ toujours, Muḥemmed Cemmun, truḥeḍ Muḥ Saɛid Ubelɛid, Waḥmed, d waṭas, aṭas. Ad tɛeddiḍ akkin s At Mendas, ad tafeḍ daɣenni, ad tafeḍ Ḥusin Amendas, Akli Ḥyaten, d Ḥusin Yeḥyaten, d waṭas, aṭas n ifennanen i d-iɛeddan n temnaḍt-agi n Buɣni. Ad d-tadreḍ Ḥalli Ɛli, yiwen seg izamulen n tmurt n Leqbayel i d-yefkan aṭas, aṭas i lfenn. Ma yella nenna-d Buɣni, ad aɣ-semḥen kan kra n icennayen ur d-nudir ara, atan mmektaɣ-d yiwen daɣen Ṭeyyeb, d yiwen seg imeqqranen n icennayen n cceɛbi i iɣennan, i yettɣennin s teqbaylit daɣenni. Ma yella kra n wayen i ttuɣ, tzemrem ad t-id-tarum deg commentaire, xaṭer mačči ɣef ccna kan ad nehder, ad d-iniɣ daɣenni Buɣni tettwassen s ssuq n Buɣni. D anwa ur nessin ara ssuq n Buɣni? Ad testeqsiḍ imɣaren-nneɣ merra, seg wasmi nella meẓẓiyit, ttsewwiqen-d si yal tamnaḍt ar ssuq n Buɣni. Ami d imi s-qqaren Buɣni, ya lemɣenni, wac teddi, wac txelli. Buɣni ass n wass-a, melmi kan, melmi kan i d-tennulfa. Di 1984 i tuɣal d taɣiwant, teffeɣ. Ar ass n wass-a, attan ihi tuli, tuẓ ar zdat, tuɣal c'est une zone économique meqqren mačči d kra. Yal win yesɛan idrimen yettas-d yettinvesti di Buɣni. Ma d-iniḍ Amecras, Iwaḍiyen, akk d timnaḍin Ɛin Zawiya, d timnaḍin i d-yezzin i Buɣni. Ihi Buɣni mačči d ayen ad d-nader akken i wen-d-nniɣ di kra n ddqayeq. Buɣni d tamnaḍt n waṭas n yimdanen i d-ikecmen ass n wass-a, zedɣen di Buɣni. Lɛebd ad yesteqsi kan iman-is, amek alammi imdanen-agi llan d lberrani, kecmen-d, bnan, uɣen, zedɣen di Buɣni? Acku d tamnaḍt n rraḥa, d tamnaḍt la paix, d tamnaḍt anda tella lehna, talwit. Ma tkecmeḍ Buɣni, ḥṣu-k-id belli aql-ak-id di tlemmast n tmurt n Leqbayel. Rfed aqerru-k deg igenni, ad twaliḍ Ǧerǧera, Asi Yusef, At Mendas, Bunuḥ, Amecras, Iwaḍiyen, Bumehni, ṣubb-d ar dagi ciṭuḥ Lefriqat, akk d timnaḍin i d-yezzin i Buɣni, d ayen i s-yerran i Buɣni ccbaḥa. Ayen yerran ccbaḥa aṭas, aṭas i Buɣni, d idurar n Ǧerǧera, mi ara yewwet wedfel, mi ara yels abernus amellal akken qqaren, yettkemmil-d akken sser i tmurt n Buɣni. Ihi aytmaten, ur tettut ad tlaykim la vidéo-agi, semḥet-aɣ kan, ma kra ur d-nudir ara n ufennan, ur d-nudir ara, ar tikkelt nniḍen, ncallah.